Membru Parlamentu Nasionál deskonfia funsionáriu balun iha EDTL EP hala'o manipulasaun ba sistema venda. Ba jornalista sira kinta-feira semana ne'e, reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál, Deputada Lídia Norberta dehan, durante mandatu tinan 5 ne'e, la iha problema ho sistema EDTL EP, kona-ba situasaun ne'ebé daudaun ne'e akontese. Maibé bainhira atividade kampaña eleitorál ba eleisaun parlamentár la'o hela iha terrenu, problema ne'e mosu ho derrepente de'it, tanba ne'e nia husu atu halo investigasaun kle'an ba kazu refere. Kona-ba EDTL. EDTL durante tinan 5 ne'e, desde 2000 e, ha'u ko'alia kona-ba mandatu 2018 mai ne'e, la iha problema. Agora, ami hato'o ami lamentasaun ba iha governu ne'e hanesan ne'e. Tanba sá mak atu iha tama ne'e faze atu ba iha kampaña atu ba eleisaun mak ida-ne'e mosu. Entaun, iha buat rua ne'ebé mak ami husu para governu bele haree. Primeiru, será que jestaun nia laran mak loloos? Segundu, será que dehan nia hacker ne'e hacker duni? Ou keta halo funsionáriu balu iha kraik mak keta halo loloos karik? Entaun tenke investiga ho kle'an kona-ba ida-ne'e. Tanba imposivel, imposivel hacker ida mosu loos iha situasaun de eleisaun, atu tama eleisaun parlamentár. Iha razaun ruma, às vezes funsionáriu balu mak keta halo loloos iha kraik karik. Tanba ida-ne'e mós hanesan sistema bankáriu ne'ebé mak ema ida tenke nia servisu 24 horas standby iha ne'ebá. Se nia la iha ne'ebá, sistema aat. Haree took ida-ne'e. Notuir observasaun jornalista Televizaun Timor Post nian iha terrenu Sentru EDTL Caicoli, iha tersa-feira kalan no kuarta-feira kalan, kliente sira forma liña naruk, hetok dudu malu liuliu bainhira kalan, tanba hotu-hotu hakarak sosa pulsa ahi nian. Kliente sira-ne'e balun forma liña dezde dadeer to'o kalan boot, mak foin bele asesu sosa pulsa ahi nian. Situasaun ida-ne'e halo kliente sira deskontente no lamentavel, tanba de'it atu sosa pulsa ahi nian tenke forma liña oras ba oras. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.